Nieuchronnie zbliżamy się do ostatniego panelu zatytułowanego Możliwości zwiększenia atrakcyjności polskich uczelni dla zagranicznych studentów. Mnie osobiście ten panel niezwykle interesuje. Zapraszam moderatorkę Ewa Kiszka, przewodnicząca International Relations Offices Forum, kierownik Biura do Spraw Umiędzynarodowienia Uczelni, Gdański Uniwersytet Medyczny. Prelegentami w tej części będą zabierający już przed chwileczką głos pan dr Piotr Kępski, dyrektor Biura Programów dla instytucji NAWA, Anna Kiryjowracka, prezeska Stowarzyszenia PR i Promocji Uczelni Polskich PROM, Liliana Lato, dyrektor Biura Współpracy z Zagranicą Uniwersytetu Łódzkiego, Aleksandra Perkins-Oleszkowicz, zastępca dyrektora Centrum Spraw Międzynarodowych AGH i profesor Janusz Szpytko, dyrektor Centrum AGH UNESCO. Bardzo prosimy, panie profesorze. Ewo, przywitajmy brawami. Tak. Dzień dobry, panie profesorze. Ale pan profesor ma dzisiaj taki spokojny krawat dosyć, a jest znany podobno z bardzo kolorowych i ciekawych krawatów. Taką anegdotę usłyszałam. To prawda. Witam państwa bardzo serdecznie na ostatnim panelu tej bardzo ciekawej i ogromnie potrzebnej konferencji, tak uważam. Piotr mnie sprowokował, więc jako pierwszy będzie tutaj odpowiadał. Ale może zacznę od tego, że mamy tutaj przedstawicieli różnych instytucji, bo mamy mówić o atrakcyjności. Ona jest bardzo złożona i składa się na nią mnóstwo elementów i wszyscy, jak mówi moja ulubiona prorektorka z Uniwersytetu Gdańskiego, jesteśmy jedną drużyną, gramy do jednej bramki, więc wszyscy musimy nad tym pracować. Więc mamy przedstawiciela doktora Piotra Kępskiego z Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej, któremu pierwszemu zadam pytanie. Kolejnych prelegentów będę przedstawiać podczas zadawania pytania. Przewidziane są 2 rundy, ale bardzo proszę, żebyście nie trzymali się tego, co ja wam narzucam, tylko żeby nasz panel był dynamiczny. Jeśli macie ochotę zabrać głos, to zabierajcie, nie pytani nawet, ponieważ chcemy jak najwięcej z tego panelu wynieść. Żeby zrobić taki mały wstęp, to chciałam zacząć od tego, żeby powiedzieć, co jest może dla państwa rzeczą oczywistą, ale chciałam to powiedzieć. Studia nie tylko dostarczają konkretnej wiedzy, ale kształtują umiejętności miękkie, rozwijają niezależność i samodyscyplinę, stanowiąc jednocześnie wyraz ambicji i determinacji. Poszerzają horyzonty i wpływają pozytywnie na wszechstronny rozwój człowieka oraz przygotowują do płynnego wejścia w rynek pracy. W związku z tym pierwszym wyzwaniem, głównie dla szkolnictwa wyższego, jest odpowiedzialne przyciąganie talentów, to znaczy, że uczelnia musi być do tego przygotowana. Drugim zadaniem, nie należącym już tylko do szkolnictwa wyższego, jest atrakcyjność rynku pracy dla absolwentów instytucji szkolnictwa wyższego. I jak sprawić, żeby absolwent, a może już student, wszedł w ten rynek płynnie, z jakimi barierami spotykają się zagraniczni absolwenci, co im zapewniamy, czego nam brakuje, co możemy poprawić. Jako pierwszy, tak jak mówiłam, Piotr, który jest dyrektorem Biura Programów dla instytucji NAWA, posiada wieloletnie doświadczenie, pracował w Ministerstwie Nauki i Szkolnictwa Wyższego, był również delegatem Komitetu Programowego do Spraw Technologii Przyszłości w programie Horyzont 2020. Mówiłeś o programie International Alumni. Mówiłeś, że NAWA nie może mieć 40 programów, bo nie dacie rady. Ja bym się jednak tutaj upierała i bardzo mnie sprowokowałeś, ponieważ tak jak powiedział wczoraj René, nie ma uczelni bez absolwenta. To jest podstawa, słuchajcie. I ten program musi być tym bardziej, że nawet ostatnio zbierałam takie dane. Rzeczywiście, nawet byłam zaskoczona, bo zapytałam Edytę Lachowicz-Santor z Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach, która znana była dla mnie z tego, że się bardzo dobrze opiekujecie absolwentami zagranicznymi. I Edyta mi powiedziała, że no nie, sorry, coś się zmieniło. Więc naprawdę mało mamy dobrych przykładów
budowania relacji z absolwentami zagranicznymi, którzy są dla nas najważniejsi i są potem naszymi ambasadorami. Powiedziałeś już w tym swoim wstępie o różnych aspektach programu, o swoich wnioskach, badaniach i tak dalej i o tym, że nie macie zamiaru tego kontynuować, ale przez to, że ten program został wcielony w Welcome to Poland, to troszeczkę stał się niszowy, a jest nam bardzo potrzebny, a powstaliście po to, żeby nas wspierać w podnoszeniu poziomu umiędzynarodowienia, więc ja za profesorem Lisem bardzo proszę, żebyście to rozważyli, bo jest to nam potrzebne. Tak. I czy... tak. Jest dyrektor, czy nie ma? Aha, dobrze. To nagramy to albo zapiszemy i mu przekażemy, że taki jest nasz postulat. Czy coś powiesz na swoją obronę? Szanowni Państwo, ja oczywiście mogę argumentować i umiem chyba argumentować i będę technikę zdartej płyty stosował do upadłego. To znaczy nie, ja oczywiście zgadzam się z tym, że... No, to jest już bardzo trudne pytanie, bo to już jest takie, albo kto nie jest z nami, to nie jest przeciwko nam. Nie, oczywiście działamy z państwem, jak najbardziej. Natomiast muszę powiedzieć jedną rzecz, że to też jest pewnego rodzaju zobowiązanie, że jeżeli uruchamiamy pewien program, to my go musimy dowieść do końca. I to jest niestety z punktu widzenia mojego jako pracownika NAWA, no to jest też istotne, żeby nie obiecywać środowisku Złotych Gór w momencie, kiedy naprawdę dysponujemy ograniczonymi zasobami i paradoksalnie łatwiej by było o zasoby finansowe, ale o wiele trudniej jest o zasoby kadrowe, a taki program konsumuje niezależnie czy on ma 15 beneficjentów czy 20, on zajmuje w pełni czas jednego pracownika, którego nie mamy. Ja na przykład na swoją obronę powiem, że w tym roku mieliśmy 2 zupełnie nowe nabory Euraccess, sieci regionalne, który teraz trwa i nabór dotyczący Osaka, Expo i to były nabory robione siłami tych pracowników, których mamy, którzy realizują kompletnie inne zadania i ja już wiem, z czym to się wiąże, więc stąd jakby rozumiem entuzjazm środowiska i oczekiwania, natomiast też nie mogę tutaj brać na barki NAWA pewnych zobowiązań i takich nad wyraz oczekiwań, których nie moglibyśmy spełnić, no bo pewne rzeczy można realizować, kiedy są do tego zasoby ludzkie. A ja jeszcze chciałem powiedzieć, że jakby w pełni się zgadzam z tym podejściem, które pan profesor, pan rektor powiedział, że absolwenci są bardzo ważną grupą i wydaje mi się, że ja to starałem się trochę zaakcentować w prezentacji, że właśnie my troszkę zapominamy o tych absolwentach, bo skupiamy się głównie na studentach, mówiąc o szkolnictwie wyższym, bo absolwenci to już sobie poszli, opuścili mury uczelni i już ich nie ma. No ale właśnie to, co pan rektor powiedział, ci absolwenci mogą pełnić wiele różnych takich ważnych ról z punktu widzenia uczelni. I ja tylko może w tym moim teraz wystąpieniu króciutko tylko wspomnę o tym, że właśnie zgłębiając ten temat od strony takiej eksperckiej czy nawet naukowej troszkę, to jakby zetknąłem się z koncepcją marketingu partnerskiego, tak, która mówi o tym, że w Stanach no to jest podejście takie bardzo merkantylne do absolwentów, po prostu wy nam dajecie, mówiąc już brutalnie, kasę i my was hołbimy jako absolwentów. Natomiast podejście takie bardziej europejskie byłoby zorientowane na pewnego rodzaju partnerstwo jako taką długofalową więź z absolwentem,
która oferuje korzyści obu stronom tej relacji, czyli zarówno uczelnia na tym korzysta, ale i absolwent na tym korzysta, ale ta więź nie ma tylko takiego wymiaru ekonomicznego, bardziej jest to pewnego rodzaju więź oparta na korzyściach pewnego rodzaju czy emocjonalnych, czy wizerunkowych, czy promocyjnych. No tak, oczywiście, absolwenci też mogą być sponsorami, mogą być pracodawcami, więc te korzyści mogą zmierzać w kierunku takim ekonomicznym, ale oczywiście jakby wydaje się, że w polskich realiach nie mamy szans na przetransponowanie tego modelu amerykańskiego i nie powinniśmy tego oczekiwać, bo tutaj nikt nie przyjdzie z workiem pieniędzy, nie jest Billem Gatesem i nie uczyni z AGH MIT, no bo to są inne realia, a przecież AGH bardzo dobrze sobie radzi. Bardzo dobrze sobie radzi i wcale nie musi być MIT, tylko jest AGH unikalną marką. Więc może to tyle, jeśli chodzi o ten etap. To ja zostawię ocenie publiczności. Wybrnął czy nie wybrnął? Jest socjologiem, to umie wybrnąć trochę. Natomiast chciałam powiedzieć, że jeśli nie program, to są różne inne narzędzia. Jesteśmy w trakcie opracowywania strategii umiędzynarodowienia, organizujemy kongresy na różne tematy, organizujemy dni umiędzynarodowienia, między innymi zapraszamy do Krakowa na UJ 17 grudnia, będziemy mówić o korzyściach Euraccess, jakie nam daje Euraccess, więc może o takich rzeczach pomyśleć, można by zebrać dobre praktyki, zrobić jakieś badania, no coś, co by uczelniom pomogło i dało jakiś drogowskaz, bo i tak pewnie w strategii trzeba będzie o tym napisać, bo to jest element, który musi się tam znaleźć. Dziękuję, Piotrze, na razie dam Ci trochę spokój i przejdę do pana profesora, doktora habilitowanego inżyniera Janusza Szpytko, dyrektora Centrum Międzynarodowej Promocji Edukacji AGH UNESCO. AGH też ma pan profesor. To mi się udało, trafiłam. Króciutko, centrum, którego celem jest inspirowanie, koordynowanie oraz wspieranie wymiany i transferu wiedzy i praktyki inżynierskiej oraz kształcenie na poziomie uniwersyteckim w dziedzinie nauk technicznych w wymiarze międzynarodowym, zwłaszcza adresowanych do krajów rozwijających się, które nie wszyscy lubią ostatnio. Kiedy zapytałam pana profesora o to, o czym chciałby porozmawiać, czym się podzielić, pan profesor przesłał mi propozycję 3 zagadnień do omówienia. Dzisiaj mnie trochę nastraszył, że będzie mówił pół godziny co najmniej. Ale te zagadnienia są mi szczególnie bliskie, bo dotyczą właśnie współpracy międzynarodowej i takiego szerokiego podejścia. Dlatego z ogromną przyjemnością posłucham razem z państwem o tym, co pan profesor robi w swoim centrum na AGH UNESCO. Udało się. Słuchajcie, ja rozumiem, że dzisiejsze nasze spotkanie tak zaczęło się z nutą marzenia, absolwenci. No to dobrze, no to ja też muszę powiedzieć, że kiedyś było marzenie, a kiedyś była męska debata. Pamiętam styczeń, chyba 2008 roku w siedzibie pana prorektora, obecnie rektora, profesora Jerzego Lisa i zapadła decyzja. A czy my możemy być trochę gorsi? A spróbujmy budować wizję Polski jako atrakcyjnego miejsca do studiowania, realizowania różnego rodzaju projektów naukowych, podejmowania pracy, ale w wymiarze bardzo, bardzo międzynarodowym. No i tak padło UNESCO. UNESCO to jest agenda wyspecjalizowana Organizacji Narodów Zjednoczonych. Od pomysłu przeszliśmy do działania i już w 2008 roku gościliśmy w murach naszej uczelni pierwszych stypendystów prestiżowego programu UNESCO Poland Co-Sponsored Fellowship Program in Engineering. I to była właśnie potrzeba rynku, jak się okazała bardzo obecnie
właściwie postrzegana na świecie. Był pomysł, a droga do powołania jednostki była długa z uwagi na to, że musieliśmy uzyskać nie tylko i wyłącznie zgodę, aprobatę władz uczelni, ale równocześnie dyrektora generalnego UNESCO. A to nie jest takie proste było, żeby to wszystko uzyskać, ale udało się. Czyli jest przykład, że pewien pomysł, pewne marzenia długofalowe, perspektywiczne udało się zrealizować. Czyli tak jak powiedziałem wcześniej, no tutaj była wizja pewnego atrakcyjnego miejsca do studiowania, do pobytu, do pracy. No i teraz pytanie jest, a czego one w szczególności, prawda, dotyczyło? No, można powiedzieć, że tutaj parę takich elementów można było wyróżnić. Z jednej strony to jest inspirowanie badań naukowych dla zrównoważonego rozwoju i korzyści dla środowiska oraz, zwłaszcza, że jesteśmy uczelnią z nazwy Akademia Górniczo-Hutnicza, więc elementy związane z zarządzaniem bogactwami naturalnymi były istotne, tylko że dzisiaj to pojęcie bogactwa naturalnego jest coraz szersze, już jest inny, czyli tu pomysł był bardzo trafny i można było powiedzieć dzisiaj, bardzo perspektywiczny, a dzisiaj w szczególności na czasie. Kolejna rzecz to budowa sprzyjających strategii i potencjałów w zakresie nauki, techniki i innowacji, ale w wymiarze międzynarodowym. I tutaj pomysł był taki, nie tylko i wyłącznie jesteśmy na rynkach europejskich, nie jesteśmy tylko i wyłącznie na tych potężnych rynkach, które w tym zakresie mają coś do powiedzenia, ale spróbujmy zorientować się na rynki te wschodzące, które są zaliczane właśnie do szybkiego wzrostu gospodarczego według OECD. No i kolejna rzecz to budowa współpracy pomiędzy instytucjami edukacji na poziomie wyższym, centrami szkoleniowymi oraz badawczymi ukierunkowanymi na poprawienie jakości kształcenia i transfer technologii, co w szczególności w obszarze tzw. capacity building, czy budowanie potencjału ludzkiego, zwłaszcza w tymże obszarze, był niezmiernie oczekiwany. No ale z drugiej strony, wiadomo, multikulturowość, wielokulturowość, wielonarodowość itd., to jeszcze dodatkowy aspekt. Promocja zasad, zachowań, różnego rodzaju norm etycznych odpowiednich dla rozwoju nauki i techniki oraz wzmacniania ukierunkowania strategii badań naukowych i teraz co jest ważne, na zachodzące przemiany społeczne. Dzisiaj widzimy, jak silne i istotne są te przemiany i również tutaj pan dyrektor gdzieś tam w swojej perspektywie projektu też na to zwrócił uwagę. No ale kolejna rzecz, no, promujmy się, jak sami nie będziemy się promować i to jest kolejny aspekt, czyli współpracy pomiędzy jednostkami należącymi do uniwersyteckiego szkolnictwa technicznego i przemysłu w zakresie badań naukowych i szkoleń. Czyli nie tylko jesteśmy uczelnią, która zorientowana nie tylko na teorię, ale w szczególności na praktykę, budowanie pomostów pomiędzy nauką i praktyką i biznesem, prawda, szeroko rozumiany. No i tak na dobrą sprawę tych parę gaści pomysłów to jest wzmocnienie potencjału zdolności i wiedzy w zakresie nauk podstawowych i praktyki inżynierskiej uczestniczących w transferze innowacji w obszarze inżynierii. I tu jest właśnie taki jeszcze jeden element. Jesteśmy uczelnią i byliśmy techniczną. Dzisiaj jesteśmy uniwersyteckim. Mamy ten element nauki techniczne również u nas. No i stwierdziliśmy, dobra, idziemy w obszarze nauk technicznych, inżynierskich, ale dajmy szansę również i tej części humanistycznej. Dlaczego, ktoś się pyta, u was na uczelni jest element humanistyczny? Ale popatrzmy. Dzisiaj mówimy o internecie wszystkiego. Mówimy o cyberfizycznych, prawda, systemach. Mówimy o nowych obszarach, no ale tam ten aspekt humanistyczny jest bardzo ważny. I teraz wczoraj między innymi również na debacie było tutaj potwierdzone, że nauki humanistyczne, socjologiczne, psycho i medyczne cieszą się dużym zainteresowaniem. No i ten segment również u nas znalazł swoje miejsce i on został zaimplementowany w praktyce. Czyli innymi słowy można powiedzieć, że nasze Centrum AGH UNESCO jest zorientowane na realizację różnych projektów naukowych i kształceniowych,
przynajmniej przez osoby, czy adresowane do osób, które posiadają wykształcenie na poziomie licencjackim. I to jest punkt jakby podstawowy, gdyż oznacza to, że do nas przyjeżdżają osoby już posiadające określone doświadczenie zawodowe, ale równocześnie określoną wizję przyszłości. I teraz, biorąc pod uwagę kraje zaliczone do obszaru szybkiego wzrostu gospodarczego, no Azja, Afryka, Ameryka Łacińska z Karaibami, kraje arabskie, tutaj jest dużo wszelkiego rodzaju barier do pokonania przez te osoby. Z podobnego kręgu również i kulturowego. Dlatego też w naszej działalności istotnie dokładamy wszelakich starań, żeby wynieśli oni z naszej uczelni jak najlepsze doświadczenia i byli swojego rodzaju naszymi ambasadorami we własnych krajach. Proszę Państwa, u nas na przestrzeni tych kilkunastu lat była młodzież, młodzi naukowcy z kilkudziesięciu krajów świata. Mamy ich ponad 200. Na stronie naszej www 198 krajów. No to prawie wszyscy byli, chociażby wirtualnie. Ale ważniejszy jest ten element fizykalności. To jest prawie 100. Słuchajcie, to jest masa naszych ambasadorów. Tu między innymi wśród nas jest jeden ze stypendystów, który równocześnie skończył studia magisterskie na naszej uczelni. Czyli coś można, prawda? I to jest jakby fantastyczny przykład, że w ramach właśnie tychże programów stypendialnych co-sponsoring, czyli w tym momencie to uczestnictwo i nasza uczelnia, i budżet państwa nasz, i środki UNESCO, ale równocześnie i prywatnych, zainteresowanych ludzi, którzy do nas przyjeżdżają, są inwestowane celowo i dają szansę, umożliwiają młodym naukowcom z krajów rozwijających się prowadzenie szeregu badań, bo te osoby przyjeżdżają na projekty celowe. To jest istotne, które są prowadzone indywidualnie przez pracowników naszej uczelni Alma Mater i szacun dla wszystkich dziesiątek naszych wspaniałych profesorów, naszej kadry, którzy podejmują to wyzwanie. Dodatkowo, hobbystycznie, niejednokrotnie to jest pasja po to, żeby przekazywać określoną wiedzę, umiejętności dla tej wspaniałej, prawda, młodzieży. I co jest ważne, ten program przyczynił się do rozwoju współpracy międzynarodowej, wymiany wiedzy i doświadczeń między placówkami badawczymi krajów rozwijających się i polską uczelnią. Centrum stało się pewnego rodzaju forum ukierunkowanych na istotny wymiar debat, konferencji, wydarzeń specjalistycznych, ale równocześnie inne produkty, a przede wszystkim kształcenie i nauka oraz inne typu miękkiego. To tutaj między innymi u nas w rezultacie naszej aktywności młodzi ludzie zrealizowali swoje również marzenia. Dyplomy na poziomie bachelor, master, ale również i doktoraty. To są nasi wspaniali ambasadorzy, którzy są rozsiani po całym świecie. To są osoby, które dzisiaj piastują bardzo zaszczytne, różne pozycje w różnych częściach na świecie i zawsze pamiętają o jednym. Gdzie był początek i start? Akademia Górniczo-Hutnicza AGH w Krakowie. I szanowni Państwo, nieraz do nas przyjeżdżają osoby z jakiego kraju? To jest mała kropka gdzieś na oceanie. Gdzie się to znajduje? Czyli mieliśmy ludzi z bardzo dużych, małych i bardzo małych, bogatszych, mało i trudnych, prawda, krajów. Stąd też można powiedzieć tutaj, bo pan dyrektor bardzo fajnie gdzieś tam podsumował odnośnie użyteczności. Wydaje mi się, że ta użyteczność ma również pewnej inwestycji, ale praktyczny wymiar i krótko i długoterminowy. A to, że ma to swój sens, to świadczą o tym bardzo wysokie oceny, które niejednokrotnie na ręce tutaj władz rektorskich pana rektora były kierowane przez sekretariat UNESCO w Paryżu, a jest to w końcu
agenda, która może coś na ten temat powiedzieć. To co, rozumiem, że sitko w dół i kolejna, prawda, runda. Dziękuję. Bardzo dziękuję, panie profesorze. Świetny pomysł. Wielkie gratulacje, bo ogromny sukces przyciągnąć osoby z prawie wszystkich krajów świata, że tak powiem. I takie nastawienie na współpracę międzynarodową, które jest ogromnym wyzwaniem, nawet właśnie, tak jak pan profesor powiedział, międzykulturowym. I wiem, że pan profesor osobiście bardzo się też angażuje w te sprawy takie ludzkie, kiedy trzeba pomagać, co jest bardzo ważne właśnie po to, żeby ktoś dobrze zapamiętał uczelnię, żeby rzeczywiście poczuł się tutaj dobrze i żeby ta uczelnia została w jego sercu i żeby był potem jej ambasadorem. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Kolejną naszą prelegentką jest Liliana Lato, dyrektorka Biura Współpracy z Zagranicą Uniwersytetu Łódzkiego, członkini Aeros-Forum, była przewodnicząca. Inicjatorka, pomysłodawczyni prowadząca od kilku lat grupę ekspercką Aeros Admission. Posiada wieloletnie doświadczenie w rekrutacji kandydatów z zagranicy na studia, zarządzania programami mobilnościowymi, projektami akademickimi, internacjonalizacją i jest, co jest bardzo ciekawe, współpomysłodawczynią i realizatorką uczelnianego projektu Uniwersytet Różnorodny, chyba znany w całej Polsce. Powiedz nam proszę, Lil, na bazie twojego doświadczenia, jak budować mechanizmy integracji, włączania zagranicznych studentów w społeczność akademicką, czy i jakie daje to efekty i czy w tych swoich działaniach myślicie nie tylko o zwiększaniu atrakcyjności uczelni i studiów, ale również śledzicie losy absolwentów. Dobrze, dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Może zacznę od końca. Niestety ten ostatni kawałek, czyli absolwenci kuleje, aczkolwiek tutaj odniosę się do dyrektora NAWA, dyrektora między innymi programów Welcome to Poland i niegdyś alumnów. Dzięki właśnie programowi NAWA udało się przynajmniej w minimalnym stopniu ten temat poruszyć. Aczkolwiek jeżeli my, tak jak zresztą tu padało wcześniej w trakcie prezentacji, nie zdecydujemy wewnątrz uczelni, a też w większości polskich uczelniach, że ten absolwent jest dla nas istotnym elementem w ogóle budowania relacji międzynarodowych, to się po prostu nie zadzieje. Ale w uczelni oczywiście mamy dokładnie te same problemy, jak tutaj jak Piotrek wspomniał, dyrektor Piotrek. Są to zasoby ludzkie, jak też brak zbudowanych mechanizmów. Ale chyba najistotniejszym tutaj aspektem tego wszystkiego jest to, że jest wysokie niezrozumienie potrzeby budowania relacji z absolwentami zagranicznymi. Ktoś, kto się zajmuje marketingiem, a ja w tym, że tak prawie siedzę 15 lat, nie zdaje sobie sprawy z tego, jakim ogromnym potencjałem są nasi absolwenci zagraniczni, jeśli chcemy budować relacje z kolejnymi studentami, jeżeli chcemy kandydatów zapraszać do nas na studia. I potrzebuję rozpocząć nasz panel od powiedzenia tego, że my jako Polska musimy zdecydować, czy my chcemy mieć studentów z zagranicy. To jest podstawa. Jeżeli na poziomie państwa będzie to już klarowne i wszystkie resorty będą wiedziały, na której stronie jesteśmy i będziemy współgrać ze sobą, to wtedy możemy mówić o wykonaniu tych działań, wdrożeniu bezpośrednio w uczelni. W innym przypadku to będziemy działać troszkę jak takie baloniki na takich niteczkach z inicjatywami, które się będą pojawiać w uczelniach i jak się będą pojawiać, tak będą znikać. I tak się zadziało między innymi z naszym programem alumnów, który prowadziliśmy, nazwaliśmy go sobie Super LinkedIn i mieliśmy link to UL, tak naprawdę końcówka. I było to przecudne doświadczenie, bo zrobiliśmy między innymi finalnie taki folder, gdzie sparowaliśmy naszego absolwenta z jego promotorem i te historie były świetne i te historie zostały wykorzystane w promowaniu naszej uczelni. Również w ramach Welcome to Poland organizowaliśmy webinary w niektórych regionach świata i absolwenci, których my znamy, ale jako Biuro Współpracy z Zagranicą, ale nie Biuro Karier, tak?
Zaprosiliśmy do udziału w tych webinariach i zaprosiliśmy do nagrania krótkich filmików na temat ich przygody jako studentów i to się super sprawdziło. Między innymi w tym, że mieliśmy bardzo duże zainteresowanie kandydatów z Bangladeszu, które w tym roku okazało się nietrafione. Aczkolwiek cała przygoda była bardzo, bardzo pozytywna. Drodzy Państwo, my możemy sobie tutaj rozmawiać o pewnych rzeczach i aspektach, ale dopóki my w kraju nie zdecydujemy, co jest dla nas podstawą, to my jako uczelnie nie wiemy, co możemy zrobić i w którym kierunku mamy iść. I niezależnie jakie to będą decyzje, one muszą paść, żebyśmy wiedzieli, od czego możemy budować. Ale tak, mamy już studentów zagranicznych w naszych murach. Co możemy zrobić? Na przestrzeni prawie 15 lat, bo się okazuje, że w przyszłym roku 15 lat minie, jak pracuję w Biurze Współpracy z Zagranicą, to co widzę, po pierwsze to wzrost liczby studentów, czyli też z tym wzrostem idzie oczywiście potrzeba, żeby zadbać o nich. Różnorodność, która jest piękna, a jednocześnie jest wyzwaniowa, ponieważ różnorodność niesie za sobą zmiany i dostosowywanie się do, czy też wspólne znalezienie pewnych rewirów, gdzie możemy się skomunikować właściwie. I zawsze będę proponowała i podkreślała, że szkolenia kadry dydaktycznej, szkolenia kadry administracyjnej to jest podstawa. Szkolenia wieloaspektowa, od różnic kulturowych poprzez teraz komunikowanie się z pokoleniami różnymi. Student zagraniczny to jest student, który jest w porównaniu z obywatelem polskim znacznie bardziej trudny, żeby i wykształtować w nim postawę, i wyedukować, jak też z nim się skomunikować właściwie. Więc to jest trudna praca, ale jest bardzo wdzięczna, bo ci, którzy z nami zostaną i którzy zechcą się integrować, naprawdę wnoszą coś przepięknego i do uczelni, i do świata akademickiego, i do miasta, i do kraju. Jest bardzo również, tak mówisz, asymilacja, integrować mechanizmy, jak to zrobić. To nie jest, to wszystko zależy, jakiego typu studentów macie, drodzy Państwo, u siebie w uczelniach. Także to tego się też nie da tak uogólnić. Natomiast jeżeli nam bardzo na tym zależy, to po pierwsze, jako uczelnia powinniśmy kierować wszystkie działania uczelni, wszystkie, do wszystkich studentów. Bo student z zagranicy jest studentem uczelni, a nie jest zagranicznym studentem doklejonym do uczelni. Jak to część z nas przez lata niestety, ale tak do tego podchodziła. Może integrować to za małe słowo. No. Może angażować, zaangażować w życie uczelni. Tak. I dlatego dzisiejsza młodzież jest zupełnie inna, ale to, co ja widzę, i to może też na przykładzie tego, co zrobiliśmy ostatnio, to nic, że tak powiem, wyjątkowego było, drodzy Państwo. Wy też macie takie punkty welcome powitalne dla studentów nowych, ale magia się zadziała w tym roku, gdzie drugi raz z rzędu mieliśmy czasowo otwarty welcome point, gdzie w zeszłym roku też, przepraszam, to mówi naprawdę, nie robię tego, że tak powiem, pod dyrektora z NAWY, ale dzięki właśnie funduszom też z Welcome to Poland zbudowaliśmy pewien, to dało nam motywację do działania, zbudowaliśmy pewien mechanizm szkolenia studentów polskich i zagranicznych, kontynuujących swoje studia, do tego, żeby zadbali o nowych. To nic nowego, prawda? Ale to, co się zadziało, to była dla mnie osobiście magia, ponieważ kiedy się spotkaliśmy z tymi najbardziej takimi aktywnymi mentorami i zadaliśmy im pytania, co oni znaleźli w tym pomaganiu innym, co odnaleźli jako cenne i dlaczego chcieli to robić, to powiem wam, że po, nie wiem, godzinie, półtorej, to wszyscy byli tak wzruszeni pięknem, które tam się wydarzało, bo ci ludzie normalnie poczuli, że pomaganie innym sprawia im ogromną przyjemność i daje im po prostu motywację do w ogóle bycia, do działania. I te osoby, które zostały w ten sposób przez nas przeszkolone i sprawdziły się niezwykle w tym miejscu, pomagając innym nowym studentom, to są właśnie te osoby, które będą się angażować. I absolutnie nie uważam, że to jest zamknięta grupa, która powinna docelowo tylko zostać. To jest dopiero zaczyn i to można zbudować. I tam byli zarówno studenci polscy, jak i zagraniczni.
żeby to zadziałało, trzeba o to dbać, trzeba to podlewać, tak? Dlatego mówisz, co robić. Oczywiście robimy działania typu gość na gwiazdkę, tak? Czyli społeczność uczelni właśnie teraz rusza, więc mówię o tym, tak? Społeczność uniwersytecka zaprasza do swoich domów studentów zagranicznych na święta, nie na całe, ale na obiad, jeden z tych dni, które mamy wolne, prawda? To już z nami jest, Boże, chyba 6. czy 7. edycja. To też nie jest nasz pomysł jako w ogóle, bo po tym jak wymyśliliśmy to, okazało się, że w krajach skandynawskich to jest norma, więc człowiek się dowiaduje później, że po prostu te pomysły już wcześniej były, ale to jest przecudne, co się dzieje i te osoby widzą jakby polskie rodziny z drugiej strony, ponieważ przy tej integracji, o której mówimy innych, czyli Dni Różnorodności, obiady świąteczne dla studentów z zagranicy, grill, gdzie się wszyscy bawimy na początku, super, tylko że się bawią głównie zagraniczni z zagranicznymi, tak? Tam nie ma elementu studenta z Polski. Tam jest ISN i w nim też są studenci z Polski, ale też jest mała grupa. Więc jak to uczynić, żeby zintegrować te dwie grupy, czyli studentów polskich i zagranicznych, to jest wyzwanie nadal przed nami. Poza tym, jak śledzę też samorządy studenckie i samorząd głównej wypowiedzi, to mam wrażenie, drodzy Państwo, że samorząd studencki zapomina, że student z zagranicy też jest studentem i jeżeli walczymy o prawa studentów, to musimy ich również w tym względzie uwzględnić. Natomiast pamiętam jak dziś, i muszę, to ostatnia historia, którą powiem, jeden z prorektorów kiedyś na spotkaniu, gdzie decydowaliśmy o puli miejsc w akademikach. Nie wiem, czy Państwo znają taki problem, że z reguły trzeba oszacować, ile miejsc będzie w ogóle w akademiku, ile możemy tych miejsc przydzielić obywatelom innych krajów. No i ówczesny, to już dawno było, ówczesny przewodniczący samorządu wystąpił po prostu bardzo mocno, że tutaj musimy dla Polaków te miejsca i tam i dlaczego zagraniczni zabierają te miejsca i tak wygadał. Co roku słyszałam tą historię, więc mnie nie zdziwiła. Siedziałam, czekam na swoją kolej, żeby mówić, jak ważne jest, żeby student z zagranicy miał bezpieczne miejsce, żeby nie musiał szukać miejsca w Łodzi, Uniwersytet Łódzki Łódź, tak? Żeby mógł sobie bezpiecznie zlądować w tym kraju, zapoznać się z nim, spokojnie rozpocząć te studia, które i tak dla niego zawsze są wyzwaniem, bo priorytetem dla niego owszem są studia, ale on musi się tu odnaleźć w wielu innych aspektach, zanim będzie na tym samym poziomie, w sensie nie mentalnym, tylko ogólnie gotowości do kształcenia i skupienia. No i na koniec pan prorektor ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu mówi do tego przewodniczącego samorządu, że ja tu czegoś nie rozumiem. Pan jest przedstawicielem samorządu studenckiego, ale przecież student z zagranicy jest również studentem. Dlaczego pan robi tutaj tą segregację? Powiem Państwu, ja nie mogłam uwierzyć. Pięknie się poczułam w sercu. Ten chłopak z samorządu po raz pierwszy widziałam, że nie wiedział, co powiedzieć. I powiem, że w Uniwersytecie Łódzkim udało się utrzymać pewną normę. Ona nie jest aktem prawnym, normatywnym, gdyż używamy słowa cudzoziemiec we wszystkich aktach prawnych, tak? A w naszej uczelni staramy się mówić student Uniwersytetu Łódzkiego z zagranicy, po to, żeby właśnie tego studenta w naszą społeczność włączyć, żeby nie czuł się odrębnym elementem na przystawkę, żeby był jednym z nas. I w przyszłości zauważyłam już, że pojawiają się osoby, polscy studenci, którzy chcą być reprezentantami głosu studentów zagranicznych w samorządzie. Kolejnym krokiem będzie pokazanie studentom z zagranicy, że oni mogą być w samorządzie, że to nie jest tylko dla obywateli polskich. Tyle na teraz. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Zwróćcie Państwo uwagę, że Liliana nie powiedziała ani słowa o toku studiów. Ani słowa. Tylko o tym, jak podnosić kompetencje społeczności, jak tworzyć atmosferę odpowiednią w uczelni. To trwa latami. Tylko to wiem, że to jest proces, który trwa lata. Wieloletni, tak, wiem, bo też jakby przechodziłam to w swojej uczelni, gdzie nie było reprezentantów w samorządzie studenckim, studentów zagranicznych, ale jak się nad tym pracuje i się jakby uwrażliwia też wszystkich na to,
to potem się okazuje, że jest tyle wspólnych pól do takiej współpracy i do działania w kołach naukowych, w samorządzie, przy organizowaniu konferencji międzynarodowych, o czym też pan profesor mówił. Także tylko trzeba nad tym pracować i to wszystko oprócz normalnego toku studiów, który też musi być atrakcyjny i przygotowywać do wejścia w rynek pracy. Ale takie pytanie mi zadałaś, moja droga, jak integrować? Ja już nie mówię o tym, co zrobić. Tak. Okej, dzięki bardzo. To teraz mamy przedstawicielkę naszej uczelni gospodarza, Aleksandrę Perkins-Oleszkowicz, zastępczynię dyrektora Centrum Spraw Międzynarodowych, kierownik sekcji umów i projektów międzynarodowych AGH. Ola jest związana z AGH od blisko 10 lat. Zarządzała, wrócimy znowu do NAWY, różnymi programami NAWA, odpowiada za program Erasmus+, więc podobne pytanie też jak do Liliany, ale uczelnia inna, bo Liliana to Uniwersytet Łódzki, a AGH, Akademia Górniczo-Hutnicza, trochę o innym profilu, ale bym chciała, żebyś może trochę powiedziała o takich swoich doświadczeniach, jak AGH wykorzystuje swój udział w programach właśnie NAWA, ten komponent atrakcyjności studiów polegający na możliwościach mobilności i może trochę o waszych ambasadorach z Wietnamu? Tak trochę to pomieszaj. Oczywiście. Powiem tak, wiele już zostało powiedziane, aczkolwiek ja chciałam się odnieść do słów pana rektora z wczoraj dotyczących dywersyfikacji działań uczelni wyższej na polu uatrakcyjnienia jej oferty edukacyjnej za granicą. I patrząc na to z tej perspektywy, popatrzyłam na te projekty, które staraliśmy się, które zrealizowaliśmy, które realizujemy w naszym Centrum Spraw Międzynarodowych AGH i które, powiem szczerze, w głównej mierze właśnie są ukierunkowane na wzrost tej atrakcyjności za granicą. Pierwszym takim projektem, który był skierowany na grupę docelową, jaką są uczniowie szkół średnich, była nowoczesna promocja zagraniczna. Projekt, którego już nie ma, bo też został wchłonięty tutaj. Czego go nie ma? Pana dyrektora, tak. On bodajże został wchłonięty do partnerstw strategicznych, ale proszę mnie poprawić, jeżeli nie. No właśnie. Więc nowoczesna promocja zagraniczna była celowana w naszego głównego partnera zagranicznego, a mianowicie w Wietnam. Udało nam się przeprowadzić kilka spotkań właśnie w szkołach średnich wraz z naszymi ambasadorami, czyli naszymi absolwentami wietnamskimi, między innymi z panem Ho Chi Hyngiem, który dalej nas wspiera w tym zakresie i pozdrawia z Wietnamu. W szkołach średnich również udało nam się zrealizować wraz z naszymi nauczycielami akademickimi wykłady bardziej popularno-naukowe, zachęcające do podjęcia kształcenia w AGH. Oczywiście odbyły się również spotkania naszych władz z reprezentantami uczelni wyższych, ale powiem, że po zrealizowaniu tego projektu mieliśmy pozytywny feedback i faktycznie myślę, że to było kwestia kilkunastu osób, tak? Kilkanaście osób podjęło kształcenie w naszej uczelni. Więc to był wynik tego projektu. Kolejnym projektem bliskim mojemu sercu, nie ukrywam, bo to była moja inicjatywa, oczywiście skonsultowana z wcześniejszą naszą panią dyrektor Martą Foryś, którą większość z nas zna, tutaj siedzących, projekt Spinnaker. Projekt trochę problematyczny z punktu widzenia subwencji, nie ukrywam, ponieważ szkoły letnie są trochę traktowane po macoszemu, dlatego że nie liczą się do niczego, powiedzmy sobie to wprost. Aczkolwiek ten projekt, realizacja szkół w ciągu 2 edycji tego projektu Spinnaker, międzynarodowa szkoła w AGH, udało nam się przyjąć około 80 studentów zagranicznych z 12 krajów z całego świata. Głównie z krajów takich jak Kazachstan, Uzbekistan, kraje tutaj bałkańskie,
Jaki był feedback? Znowu zainteresowanie ofertą kształcenia. Mało tego, studenci na przykład z Azerbejdżanu, którzy uczestniczyli w tej szkole, po ukończeniu kursu promowali naszą uczelnię, ofertę edukacyjną w swoich mediach społecznościowych, zachęcając innych kolegów do podjęcia kształcenia. I oni również są ambasadorami naszej uczelni. W trakcie 2 edycji programu Spinnaker udało nam się zrealizować wspólnie z 6 wydziałami. Tu podkreślam, no, najważniejszy był aspekt merytoryczny tego projektu. Udało nam się zrealizować 9 intensywnych międzynarodowych programów kształcenia dla 80 osób. Porównując to z programem Erasmus, oczywiście wskaźniki będą niższe, ale trzeba też patrzeć w takiej szerszej perspektywie. Przechodząc wydaje mi się, do tej drugiej grupy, tak, czyli studentów. Powiedziałam o Spinnakerze, powiem również o programie Erasmus+. Może skupię się bardziej na projekcie K171, ponieważ jestem kierownikiem tego projektu, aczkolwiek patrząc też na cały program Erasmus+, w którym AGH jest od 1998 roku, a w K171 od 2015 roku, summa summarum przez nasze ręce przeszło 4,5 tysiąca mobilności studenckich i prawie 2000 mobilności pracowniczych. Te osoby również przebywały w naszej uczelni przez około pół roku, niektórzy dłużej, jeżeli chodzi o studentów. Odbywali u nas praktyki, odbywali u nas studia. Te osoby są również świetnymi ambasadorami naszej uczelni i naszej oferty edukacyjnej, ponieważ kształcili się u nas. I mogą polecić naszą ofertę swoim znajomym w przyszłości. Kolejnym ważnym aspektem i tą trzecią grupą docelową są absolwenci oczywiście i tutaj nawiążę do Wietnamu i tego pierwszego koła wychowanków naszej uczelni, które udało się utworzyć w 2008 roku. Pan rektor potwierdza. Jeżeli chodzi o wszystkich absolwentów narodowości wietnamskiej, którzy ukończyli studia wyższe w Polsce, to udało mi się odnaleźć takie podsumowanie. Uwaga, to jest aż 4000 osób. Także spora grupa, spora skala, tak? Więc działamy oczywiście we współpracy z tymi, nieustannie staramy się tak działać we współpracy z naszymi ambasadorami w Wietnamie. Kierujemy również, i tutaj jeszcze dodam może, oczywiście organizujemy cykliczną konferencję dotyczącą współpracy naukowej z jedną z największych uczelni w Wietnamie, Hanoi University of Mining and Geology. Wietnam to nasz pierwszy partner, jeżeli chodzi o program Erasmus+, K171. Ważnym też aspektem jest to, że ponad 1/4 mobilności w ramach K171 została zrealizowana wspólnie z uczelniami wietnamskimi. To też o czymś mówi. I chciałam jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Staramy się patrzeć bardziej holistycznie na również inne kierunki, na przykład na Japonię. W tym roku tutaj magnificencja, rektor, udał się do Japonii w celu realizacji również projektu Welcome to Poland i drugiej edycji, ponieważ udało nam się uzyskać środki i tutaj ogromny uśmiech w stronę pana dyrektora. I w tym roku udało nam się uruchomić, zainaugurować koło wychowanków AGH w Tokio. Dlaczego? Ponieważ, nie wiem czy Państwo wiecie, nasza uczelnia wspólnie z jedną z uczelni japońskich w roku 2021 uruchomiła wspólny kierunek Energy Environmental Engineering i już w tym roku mamy absolwentów tego kierunku. Mamy również wychowanków wspólnych projektów takich jak Erasmus+, programy podwójnego dyplomu i inne wspólne projekty z instytucjami z Wietnamu. Tak więc chcieliśmy po prostu promować naszą uczelnię poprzez jej absolwentów. Stąd też pomysł na właśnie uruchomienie zainaugurowanie tego koła wychowanków w Tokio. A kolejnym krokiem, mam nadzieję, w przyszłym roku będzie o ponad 40. Także tak, to jest to sukces. Przyjechali do nas absolwenci do ambasady z całej Japonii, z Hokkaido, z Tohoku,
z Hokkaido University, z Tohoku University, także z różnych stron, zadali sobie trud i byli z nami w tym dniu, aby zainaugurować koło wychowanków AGH w Tokio. Było to dla nich ważne. A kolejnym krokiem, mam nadzieję, będzie wspólne promowanie naszej uczelni podczas targów Expo 2025 i do tej promocji również zaprosiliśmy naszych absolwentów. Mam nadzieję, że wspólnie to się ziści w przyszłym roku. Cóż jeszcze? Chyba tyle. Podsumowując, tak jak mówiłam, no, zależało nam na tym, żeby te działania zdywersyfikować i podzielić też na grupy docelowe, jakimi są właśnie studenci, uczniowie szkół średnich za granicą, studenci zagraniczni, ale i również absolwenci, o których często zapominamy, a my staramy się jednak o nich pamiętać. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję, Olu. Widać, że jesteście bardzo aktywni, że macie swoje priorytety, że działacie bardzo szeroko. Zresztą my nieraz się spotkałyśmy gdzieś tam w świecie na szlakach różnych targów i promocji zagranicznej. No dobrze. Powiedzieliśmy dużo o zwiększaniu atrakcyjności naszych uczelni dla studentów zagranicznych. To na deser mam dla Państwa ekspertkę od PR-u, czyli Annę Kiryjow-Radzką, prezeskę Stowarzyszenia PR i Promocji Uczelni Polskich PROM, specjalistkę PR w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego i koordynatorkę Work Package Dissemination and Communication z ramienia SGGW w UniGreen Alliance. W związku z czym, Aniu, czy ty na bazie swojego doświadczenia jako prezeski i tej liderki do spraw komunikacji, dyseminacji w UniGreen możesz nam powiedzieć, jak sprawić, co robić, jak o tej atrakcyjności mówić, żeby ta informacja docierała do międzynarodowego środowiska? Dziękuję Ewa za to pytanie. Szanowni Państwo, ja bym chyba zredefiniowała całą sytuację komunikacyjną, w której teraz jesteśmy. Bo zobaczcie, że my się znajdujemy w takiej bardzo, bardzo wyjątkowej bańce, gdzie swobodnie mówimy w różnych językach, spotykamy się w świecie, jak Ewa powiedziałaś. My po prostu bywamy. Dla nas to nie jest lęk, żeby polecieć gdzieś, zobaczyć nowe miejsce, odnaleźć się w środowisku międzynarodowym. I kiedy mówimy o absolwentach, to mam wrażenie, że troszeczkę instrumentalnie ich traktujemy. To oni mają być naszymi ambasadorami, oni mają głosić dobre słowo o naszych wspaniałych uczelniach, o naszych programach, no i w ogóle samym sobą reprezentować nasze uczelnie. No ale dobra, ja wszystko to rozumiem, tylko dlaczego oni mieliby to robić? I za co? Wyobraźcie sobie Państwo sytuację, w której my się teraz nie znajdujemy, czyli mamy odrobinę mniejsze kompetencje kulturowe, mniejsze kompetencje językowe, inny kapitał społeczny. Jesteśmy właśnie z tego państwa gdzieś na mapie świata, które jest tylko kropką. I my musimy trafić na jedną z naszych wspaniałych uczelni. W związku z tym musimy trochę skusić tych kandydatów, żeby stali się naszymi studentami, potem dopiero absolwentami, a z czasem ambasadorami. Ja bardzo silnie rezonuję z tym, co mówiła i Liliana, i z tym, co mówił Piotr. Dla mnie komunikacja to jest myślenie perspektywą odbiorcy, czyli nie na pierwszym miejscu, co my jako uczelnia będziemy mieli z tych absolwentów i ambasadorów, tylko co ten absolwent musi od nas dostać jako uczelni, żeby on chciał i był autentyczny w swojej komunikacji. Bo my możemy przygotować mnóstwo folderów reklamowych, opowiadać najpiękniejsze narracje o tym, jakie to mamy rewelacyjne miejsca w rankingach i jak to poszybowaliśmy w jednym czy w drugim. I co z tego? Wyobraźcie sobie Państwo taką sytuację, w której w komunikacji najważniejsza jest autentyczność. I wspominane już tutaj pokolenie Z czy pokolenie Alfa ma taki bardzo silny detektor ściemy, że no, coś tam gadają, przecież każdy się reklamuje, czy to jest prawda, ale gdybym ja chciała poznać jakąś prawdziwą opinię, no to zapytam kogoś zaufanego. Mogę zapytać Liliany, Ewy, Piotra. To jest dla mnie osoba wiarygodna, której ja ufam. I dlaczego miałabym zaufać informacji, która jest opracowana marketingowo, biznesowo, nastawiona na sprzedaż? Ale co z tego, jeżeli usłyszę od Liliany, kurde, ale wiesz co, to naprawdę jest super uczelnia, świetnie mi się tam studiowało. Od momencia przyjęcia, rekrutacja, słuchaj, pomogą ci. Studiowanie ekstra.
drodzy Państwo, jeżeli wybieramy studia, my czasami chcemy sprzedać tylko naszą ofertę edukacyjną. Mamy takie kursy, takie. Dostaniesz tyle ECTS-ów. Ale czy tylko studiowanie to jest zdobywanie wiedzy, czy to jest cały nasz świat przeżyć wewnętrznych, naszych doznań społecznych? To jest to, co konstytuuje w nas takie przekonanie, że wow, to był ten czas, to były te studia, które miały wartość. Więc może nie tylko najwyższych poziomów merytoryczny wykład, ale grill, o którym Liliana wspomniała, jakiś taki komponent integracji społecznej, tego, że jestem autentyczną częścią uniwersytetu. I myśląc o tym wszystkim, ta komunikacja, myślenie o odbiorcy na pierwszym miejscu może dopiero doprowadzić do tego, że my będziemy w tym wiarygodni i autentyczni. A druga rzecz to oczywiście komunikacja online. Bo ja mogę usłyszeć dobrą opinię o uczelni, ale no co zrobię? No wygoogluję. Sprawdzę jej profile w mediach społecznościowych, sprawdzę jej stronę internetową. No ja chcę coś więcej wiedzieć, no przecież nie jadę w ciemno. I bez autentycznej, wielowątkowej, barwnej komunikacji w tych kanałach, w których są autentycznie nasi odbiorcy, no nie widzę większych szans na powodzenie, więc z przyjemnością śledzi się komunikację uczelni w mediach społecznościowych, bo jest naprawdę fenomenalna. Dziękuję bardzo, Aniu, czyli zaglądając na te strony muszę odnaleźć to, czego szukam, bo inaczej się zniechęcę. Nie wiem, czy ad vocem, ale pan profesor. Tak, zostałem zaintrygowany wcześniejszymi paroma wypowiedziami i takich parę refleksji, z którymi się chciałem z Państwem podzielić. Po pierwsze, bo mówimy o umiędzynarodowieniu, tak? Gdzieś to jest tłon całego naszej debaty. To wydaje mi się, że umiędzynarodowienie jest dzisiejszą potrzebą rozwoju cywilizacyjnego. Jest to odpowiedzią na potrzebę integracji dysponowanych zasobów, które są rozproszone, a to, co tutaj między innymi zostało powiedziane, próbujemy je w jakiś sposób integrować i kształtować. Budowanie zasobów ludzkich dla potrzeb kształcenia, nauki i postępu technicznego. Uczestniczymy w tymże procesie. Ale również, o czym nie możemy zapominać, jest to pewnego rodzaju źródło poszukiwania talentów i współdziałania w grupach międzynarodowych, które są zorientowane i skazane na sukces. Była mowa na temat komunikacji. No i wydaje mi się, że coś, co się nazywa komunikacja, zwłaszcza międzynarodowa, w ujęciu globalnej wioski. No bo tak świat, jak popatrzymy, chociażby w dobie internetu żyjemy, to jest płaski. To jest poszukiwanie odmienności wielorakiej. To jest bycie razem w grupie międzynarodowej. To są wybrane potrzeby współczesnej cywilizacji. Powiedziałbym więcej. To są doświadczenia bogactwa wielorakiego świata, które są również częścią różnorodnej inspiracji do działania i współpracy, zarówno w obszarze nauki, technicy, jak i też kształcenia, a ponadto transferu technologii. I tutaj między innymi też dostęp do nowych narzędzi ukierunkowanych na aktywizację zawodową, możliwości doświadczania różnego rodzaju doświadczeń, no to jest również pewny sposób na osiąganie pewnych marzeń. Ale wracając do komunikacji, a zwłaszcza, że jesteśmy w okresie świątecznym, no to chciałem sobie tak pomyślałem, że to też jakiś podarunek dla wszystkich tutaj obecnych by się należało ze strony AGH zaproponować. Szanowni Państwo, gościmy dzisiaj w murach naszej uczelni reprezentantów wspaniałych młodych naukowców z 22 krajów świata w ramach OECD. Zapraszam na jedno z cyklicznych spotkań, najbliższy czwartek i kolejne, gdzie 4 kraje zapraszają na wycieczkę bez biletu, bez wizy, bezkosztowo, a będziecie mieli Państwo możliwość uczestniczenia w międzynarodowej uczcie wspaniałości poznania tychże krajów. AGH ma gest. Zapraszamy wszystkich. A, no to panie rektorze, to w takim Ja żałuję, że wyjeżdżam. Proszę? Żałuję, że wyjeżdżam. Już
jesteśmy na bieżąco, poszukamy tutaj, tylko w internecie jeszcze trzeba sprawdzić, ale to wszystko jest możliwe w dzisiejszych czasach. Pan profesor szuka, ja w międzyczasie podziękuję bardzo za pierwszą rundę. Powiem, że mamy jeszcze jakieś 20 minut, ale chciałabym, żeby została chwila na pytania, albo może też ktoś chciałby się z nami podzielić jakąś dobrą praktyką. Natomiast jako takie podsumowanie w drugiej rundzie... Już gotowy. Zaraz dopuszczę pana profesora. Chciałam poprosić was o taką krótką opinię, czy jakąś cenną radę, czy rady dla innych, jak właśnie budować i zmieniać nasze instytucje, żeby były atrakcyjnym miejscem do studiowania. Ja wiem, że to jest pytanie bardzo szerokie, ale może jakiś jeden element, bo taki, na który może każdy z was trochę większy, inny nacisk kładzie. Może tyle. Zostawiam wam wolne pole. Pan profesor teraz kraje? Tak, oczywiście. To bardzo proszę. Mianowicie, szanowni, kochani państwo, najbliższy 5 bodajże grudzień zapraszamy na spotkanie z następującymi krajami: Bangladesz, Malawi, Nigeria i Pakistan. A w kolejnym tygodniu zapraszamy do odwiedzenia wspólnie z nami Kenii, Madagaskar, Tanzania i Uganda. Wydaje mi się, że przed świętami możemy pojechać wspólnie na zakupy, a jeszcze to nie wszystko. Zapraszamy również na spotkanie noworoczne z młodzieżą z tychże krajów. Jeżeli macie szansę, zostańcie do 20 grudnia w Krakowie. Uczelnia nasza, panie rektorze, jest gościnną uczelnią. Wspaniała impreza. Wspaniale. A będziecie piec pierniki, stroić choinkę? Prezenty są jakieś To znaczy tak, jeżeli chodzi o prezenty były, już są przygotowywane. Widzę, że miłośniczka kulinariów. To zapraszamy tutaj wspólnie z panem rektorem 16 stycznia na degustację kulinaria świata. 53 dania z różnych krajów. Fizycznie zrobione. Warunek jest jeden. KYC, McDonald's i inne rzeczy nie wchodzą w grę. Każdy znajdzie coś dla siebie. Zalecamy. Pusty żołądek, wola, prawda, najpierw jemy oczyma, a później smakujemy. Naprawdę warto. Zapraszamy. Także jak widzicie państwo, możecie nie wyjeżdżać z Krakowa. Którego 16 stycznia. Dobrze, to już zapisałam. Rozumiem, że już mamy chętnych, także otworzymy okno do wpisów. Dziękuję. Dziękuję. No to co? Małe podsumowanie. To może ja. Ja powiem o tym, że zawsze warto się uczyć i warto się sieciować. Warto się sieciować w AIROS, warto się sieciować w EUPRIO, warto się sieciować w PROMie. Warto się od siebie nawzajem uczyć, bo nie musimy cały czas wymyślać świata na nowo. Wiele praktyk, rozwiązań bardzo skutecznych jest już znanych. Wystarczy się dogadać. Piotrze? Co ja mogę powiedzieć? To znaczy tak, misją NAWA jest wspierać umiędzynarodowienie polskiej nauki i szkolnictwa wyższego poprzez właśnie takie wzmacnianie wymiany i współpracy międzynarodowej. Celem takim dalekosiężnym jest oczywiście rozwój jakości kształcenia i badań, więc my zawsze z perspektywy NAWA podkreślamy, że ci ludzie, zarówno studenci, absolwenci, jak i naukowcy, którzy przyjeżdżają do nas, oni po prostu nas w jakiś sposób ubogacają. I to jest, myślę, taki motto, które można jako podsumowanie dzisiejszej dyskusji powiedzieć, bo to już padło wielokrotnie, tak, że i w tej integracji, i angażowaniu, i w tej różnorodności jest coś takiego,
czego my sami z siebie, jako będąc w swojej bańce, w swoim klubie, nie znajdziemy, więc to są te nowe impulsy, które nas wzbogacają. Dziękuję. Lila? Ja chyba się odniosę do czegoś, co uważam, że w ogóle jest najistotniejsze. I powiedziałabym tak, konsekwencja działań strategicznych. Życzyłabym Państwu i sobie, żeby świat i w aspekcie globalnym, jak i naszego państwa był osadzony na wartościach, gdzie będziemy dążać w tym samym kierunku. I gdybyśmy mogli zamarzyć o świecie, gdzie kolejna, przepraszam, że to powiem, ale kadencja, czy też nowy prezydent, czy rząd nie będzie wylewał dziecka z kąpielą. Bo my jako kraj naprawdę bardzo dużo już zmieniliśmy. Jesteśmy w zupełnie innym punkcie niż 15 lat temu. Tutaj Ola wspomniała super doświadczenia AGH z absolwentami. Ja zdałam sobie sprawę w trakcie, jak mówiłaś, że kurczę, jeśli wziąć pod uwagę, tak jak tutaj Piotr wspomniał, że absolwentem jest również student, który był u nas w programu wymiany, wychowankiem. Tak, wychowankiem, to wiecie, co się wydarzyło ostatnio? Jeden z współpracowników uczelni kazachskiej zawsze pisze do mnie w momencie, kiedy tam przysyła do nas studentów na wymianę. To nie jest ani projekt finansowany z czegokolwiek. My po prostu otworzyliśmy drzwi dla uczelni, jeszcze zanim było K171, że jeżeli chcą do nas przysłać studentów na semestr wymiany, to za darmo mają to podczas umowy gwarantowane. I obliczyliśmy, że od 10 lat wysłali do nas 250 osób. Jaki jest efekt? Taki, że ludzie tam się biją, żeby przyjechać do nas, mimo że nic im nie dajemy. W sumie oprócz kształcenia nie dostają pieniędzy. To raz. Dwa, śladowe zainteresowanie, ale jest studiami. Inni słyszą o Uniwersytecie Łódzkim w tym kraju, a ostatnio dowiedziałam się również od tego kolegi z tej uczelni, że Balaszak się dopytuje, a cóż to za uczelnia, ponieważ oni im częściowo niektórym dają stypendia i chcieli z nami rozmawiać. Ja nie jestem jeszcze gotowa na taką rozmowę, bo to chyba nie mój rewir, to powinno być wyżej rządowe jakieś ustalenia, ale można zbudować relacje konsekwencją działań. O tym mówię. Tak, bo Balaszak kiedyś w ogóle nie był zainteresowany Polską. Tak. Wiecie, drodzy Państwo, więc ja jestem ogromnie wdzięczna i to na forum powiem, pomimo tego, że rektorzy u nas się zmienili i zmieniają, że miałam szczęście pracować w biurze, gdzie pozwalano realizować założenia, które były zrobione znacznie wcześniej i które się sprawdzają. To się przekłada na wiele. Ostatnio powiem jeszcze jedną rzecz. Jeżeli my będziemy w Polsce ciągle coś zmieniać, czyli przychodzi teraz taki aspekt tego, że jest rozmowa o tym, że mamy zabronić studentom z zagranicy pracy, tak? Ja jestem zwolenniczką tego, żeby może ograniczyć godziny, bo faktycznie 40 godzin pracy plus studia to trochę ciężko byłoby, a myślę, że niektórzy są wycieńczeni tym, ale jak rozmawiałam z moimi studentami drugiego roku i zadałam im pytania, dlaczego są w Polsce, to wiecie, co usłyszałam? A studenci byli z Bangladeszu i na drugim roku, czyli nie uciekli, dodaję, bo niestety niektórzy myślą, że wszyscy uciekają. No nie. I pytam się, dlaczego Polska? To on powiedział, że wbił sobie w internet słowa dobra edukacja, affordable, czyli jeśli chodzi o finanse, tak? I full, czyli dostęp do rynku pracy. To były 3 rzeczy, które wymienił. My stracimy bardzo wielu kandydatów z wielu krajów, jeśli tego nie będzie. Owszem, ja ufam i wierzę, że nie powinny przyjeżdżać osoby, które nie mają absolutnie żadnego zaplecza finansowego, bo to jest niebezpieczne i dla kraju, i dla tych studentów, ale to powinno się zmienić, tak? Powinniśmy do tego zdroworozsądkowo podejść, więc podkreślam jeszcze raz, konsekwencja działań strategicznych dla całego kraju i w danej uczelni. Dzięki. Dziękuję bardzo. Może w tym panelu za mało mówiliśmy o barierach, ale ponieważ była o tym mowa w poprzednich panelach, to tutaj chcieliśmy trochę skupić na dobrych rozwiązaniach i je pokazać. Ola. A ja chciałam troszkę tak mniej przyjemnie, powiem szczerze, bo pan profesor odnosi się do kulinariów. Ja chciałam tylko tak dosłownie na momencik powiedzieć o tym bardziej właśnie takim holistycznym traktowaniu, odnoszeniu się do gości zagranicznych, również do studentów zagranicznych. I chciałam również Państwa zaprosić na event organizowany przez Centrum Spraw Międzynarodowych.
Pani rektor z SWPS wczoraj wspominała o zdrowiu psychicznym. Proszę Państwa, Uniwersytet Warszawski popełnił taki raport, z którego wynika, że blisko 20% studentów, również studentów zagranicznych, rezygnuje ze studiów wyższych z powodu problemów psychicznych, problemów z adaptacją, depresji, nerwic itd. Wszystkich nas to dotyka. W związku z tym również w ramach programu Welcome to Poland, drugiej edycji, przepraszam za to logowanie produktu, ale muszę. Postanowiliśmy zorganizować 2 edycje warsztatów zdrowia psychicznego, warsztatów radzenia sobie ze stresem dla naszych studentów zagranicznych i pracowników z zagranicy oraz tydzień zdrowia psychicznego. Jest to kropla w morzu potrzeb, aczkolwiek zaczynamy. Do tej pory tego rodzaju dyżury psychologa odbywały się dla studentów polskich. My chcemy włączyć również w tą inicjatywę studentów zagranicznych, tak żeby uzyskiwali u nas kompleksowe wsparcie, aby uzyskiwali od nas pomoc w tym najbardziej newralgicznym właśnie zakresie. Także już w styczniu będzie się u nas odbywał, w połowie stycznia, Międzynarodowy Tydzień Zdrowia Psychicznego, a w nim również będą warsztaty dotyczące radzenia sobie ze stresem. Także również serdecznie zapraszamy, bo te warsztaty również są dedykowane naszym pracownikom i studentom, jeżeli chcieliby również z naszymi gośćmi zagranicznymi wziąć w nich udział. Dziękuję bardzo. Super, dziękuję Olu bardzo. To wsparcie to jest element właśnie przygotowania uczelni na przyjmowanie studentów z zagranicy. Bardzo ważny aspekt, bardzo przez nas często poruszany i ciągle poprawiamy jakość tego wsparcia, starając się jak najlepiej robić to dla naszych studentów. Pan profesor. Odnośnie kulinariów, to ja tu zostałem przez panią moderator wywołany. Odnośnie zdrowia psychicznego, no zaczyna być to problem bardzo szeroki i to na całym świecie po prostu i również i my pełnimy służbę 24/7 cały rok. Taka jest nasza powinność, to jest nasza służba na uczelni po prostu. Natomiast ja rozumiem, że jesteśmy w nucie znowu różnych zaproszeń, różnych świątecznych życzeń. To ja bym powiedział tak. Po pierwsze, świat dzisiaj szuka miejsca do kształcenia i pracy. To jest coś, co jest przeorganizowane na naszych oczach. I my w tym uczestniczymy i powinniśmy uczestniczyć. Ale coś ciekawe. Polska, ja tutaj mówię w kontekście, co Ola powiedziała przed chwileczką i tutaj wcześniej koleżanka, jest postrzegana jako kraj, i zacznę może, uśmiejecie się, w akceptowalnym klimacie, ale różnorodnym, przez to równocześnie i ciekawym. Miłym społeczeństwie, przedsiębiorczych, ale dobrze wykształconych ludzi, posiadających dobrą kuchnię, różnorodną, jest ciekawa środowiskowo, jest akceptowalna w zakresie kosztów kształcenia, ale równocześnie i podejmowania pracy. I co to jest również ważne, tolerancyjna kulturowo i bezpieczna. I takim miejscem jest nasza alma mater. Takim miejscem jest między innymi nasze jednostki, które ukierunkowane są na międzynarodową współpracę, które funkcjonują u nas na uczelni. Ale równocześnie, żeby nie było tak cukierkowo, są jednak pewne dylematy i tutaj chciałem się z nimi podzielić z Państwem. To jest kwestia administracyjna w zakresie chociażby procesu legalizacji podejmowania pracy. To jest kwestia to, co wczoraj była podejmowania otwierania kont bankowych dla obywateli zagranicznych, a dzisiaj wszystko jest elektronicznie i również oczywiście wiadomo, że określone przepisy w zakresie bezpieczeństwa muszą być zachowane.
Kwestia oczekiwania na kartę czy też decyzję, która jest powiązana i z miejscem pracy, czy też podejmowaniem studiów, czy innych, prawda, aktywności wielorakiej, między innymi ze środowiskiem naszym akademickim powiązane. Ale równocześnie faktem jest, że rosną ceny u nas. Natomiast oferta stypendialna w zakresie wysokości jest stosunkowo niska. Proszę Państwa, 450 euro brutto miesięcznie przed opodatkowaniem to jest stosunkowo nieduża kwota. Jak powiedziałem wcześniej, mówimy o kosponsorowaniu, ale patrząc na ofertę między innymi stypendialne w innych krajach, to one są bardziej ciekawsze. Czyli jest tutaj coś ciekawego, co jest do zrobienia. Proszę Państwa, co roku otrzymujemy na naszą ofertę stypendialną, to są kilkaset różnych zgłoszeń. Zainteresowanie podejmowaniem współpracy i realizacją programu w skali świata, mówię głównie o tych krajach rozwijających się w ramach OECD, jest bardzo, bardzo dużo. Jesteśmy zainteresowani większą liczbą stypendiów, ale oczekujemy i potrzebujemy tutaj wsparcia. Bo takowe zainteresowanie w ramach międzynarodowych sieci UniTwin UNESCO istnieje. Jesteśmy dobrzy. Jesteśmy postrzegani jako tym, gdzie daje szansę na różne małe, ciekawe miejsca, gdzie możemy później wspólnie inwestować. Ale jest jeszcze jedno, co jest bardzo istotne. Posiadamy określony wieloraki potencjał. Jeszcze go posiadamy. To jest ludzie, to jest infrastruktura, to jest cała reszta, którą posiadamy. Jesteśmy dobrzy w obszarze nauki, techniki, innowacji. Mówiliśmy na temat umiędzynarodowienia, dużo była mowa na temat absolwentów. Wydaje się, że formuła tutaj, panie dyrektorze, pojęcie absolwenta trochę powinno być jeszcze rozszerzona, gdyż wczytując się równocześnie w różnego rodzaju dokumenty angielskojęzyczne, no, mamy pewnego rodzaju dylematy niejednokrotnie. Ale były wcześniej zaproszenia, to kolejne. Mianowicie w przyszłym roku planujemy zjazd naszych absolwentów w Centrum AGH UNESCO. To będzie jesień 25. Zapraszamy, ale czar magicznych świąt się zbliża, a może marzenia się również spełnią. Istotne byłoby tutaj wsparcie NAWA w tymże zakresie. Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo, panie profesorze. Podsumowania dokona pan profesor Lis za chwilę. Natomiast ja bardzo chciałam podziękować swoim wspaniałym panelistom i chciałam życzyć naszym uczelniom, żeby były postrzegane jako właśnie te otwarte na świat, włączające, o szerokich kompetencjach międzykulturowych, dzięki czemu będą mogły przygotowywać absolwentów do rynku pracy i do pracy w zespołach międzynarodowych i uczelni przede wszystkim opartych na wartościach. Dziękuję bardzo. Może państwo macie pytania? Nie słychać. Jeżeli chodzi o absolwenta zagranicznego, jeżeli osoba kiedyś tu przyjechała z zagranicy, skończyła studia, została w Polsce, dostała obywatelstwo, ta osoba nadal jest absolwentem zagranicznym, czy już jest polskim? W świetle naszego programu to byłby absolwent zagraniczny. Dziękuję. Masz na myśli programu NAWA? Tak. Ale ogólnie, pytanie jest ogólne. Bo właśnie, słuchajcie, ja muszę coś powiedzieć, bo to jest po prostu, jak mogę. Słuchajcie, dlaczego my ciągle coś, co jest wielką całością, tniemy na resorty i na działy?
NAWA, FRSC, tak? I tak dalej. On mówi, a gdzie jest całościowe spojrzenie? Tylko tak powiem, bo to wychodzi. Tak, ja rozumiem, dlaczego ty, Piotrze, tak powiedziałeś, bo reprezentujesz NAWA, nie? I zresztą w projektach NAWA ci, którzy skorzystali z funduszy NAWA, mogą być już naszymi absolwentami, więc można super zrobić z nimi jakąś inicjatywę. To jest też fajny byłby pomysł, myślę, nie? Ale ogólnie to życzyłabym sobie, żeby pytania tego rzędu były postrzegane przez nas wszystkich bardzo ogólnie. Oczywiście, że pan jest absolwentem zagranicznym, pan zna swój kraj. Ale że pan długo nie był i nie wie, co tam się dzieje, to ja nie wiem, nie? Czy można by było pana, że tak powiem, gdzieś tam wykorzystać, tak? Do kontaktu. Żartuję oczywiście. Nie, bardziej mi chodziło o to, że ja teraz mam obywatelstwo polskie. Nie? Ale no to super, cieszymy się z tego ogromnie, tym lepiej, tak? Ale jednak pan się tam urodził i pan zna tamten region. Więcej pan wie niż my, więc pan absolutnie jest absolwentem zagranicznym z polskim już teraz paszportem i dowodem. I gratulacje. Bardzo dziękujemy. W takim razie ogromne brawa dla uczestników tej ostatniej sesji.